Färdiga. Spring! Men de där stövlarna hon har på tror jag inte är så lätt att springa. All right, Felix, you have to do 2 laps. Woo! You can beat him. You can still catch him. Oh! Woo! Wow, Felix fick honom en gång, va? I think we found something he likes. 3, 4, 5, 6. Oh, Alex has got a head start. 3, 4, 5, 6. Åh, det var sött. Two laps. Go, go, get him. Oj, Felix, hjälp. Du måste ju äta middag en gång till. Guys, I have to get him to triathlon. He's an athlete. You okay over there, Mama? He can't swim. He won't put his under the water. Oh, Alex is gonna beat you. Woo! Felix, du måste ju vara alldeles uttröttad. Det är bra att de får frisk luft när de ska sova. 20 minutes.